Мӕнӕ, мӕнӕ ацы дзырд баивын хъӕуы дын зӕгъын. Афтӕ у. Аивдзысты ма йӕ ма фӕхицӕн. Мӕнӕ дамгъӕ дӕр. О, дамгъӕ дӕр, о. Мӕнӕ ацы кӕцыдӕр. Мӕ уды бон дзы нал у. Дӕу бауадз, Людо, ӕвӕццӕгӕн цыфӕнды текст дӕр барувис. Уый раст у, фӕлӕ мын ай та бынтондӕр ахафын хъӕуы. Уый та ма цавӕр ахафын у? Миты фснайӕн бел дӕ? Юра, куыд кӕсын, афтӕмӕй ирон ног дзырдтӕн дӕ хъус ӕппындӕр нӕ дарыс. Бауырнӕд дӕ, Люда, йӕ абоны ног дзырдты бӕсты сфӕлтау зӕронд дзырдтӕй пайда кӕндзынӕн. Е ууыл рагӕй ӕрныхас кӕнынмӕ хъавыдтӕн демӕ. Ныртӕккӕ нырыккон ирон ӕвзаджы цы ног дзырдтӕ фӕзынынц, уыдон зианхӕссӕг сты ӕви пайдахӕссӕг? Люда, уыцы хъуыддагыл немӕ абон Куыдзойты Анжелӕйы хуыздӕр ничи аныхас кӕндзӕн. Разы дӕн демӕ. Цом ма уӕдӕ. Куыдзойты Анжела, филологон наукӕты кандидат, доцент, Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ирон филологийы факультеты декан, ирон ӕвзаг зонынады раззагдӕр специалист. Йӕ наукон куыстытӕ баст сты синтаксис ӕмӕ ӕвзаджы историимӕ. Ӕппӕтӕй хъӕздыгдӕр ӕмӕ аивдӕрыл нымайы ирон ӕвзаг. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, алы дзырд дӕр хъуамӕ йӕ бынаты уа. Алы дзырдӕн дӕр ис хицӕн тых ӕмӕ тӕваг. Цы ног дзырдтӕ ӕмӕ нӕм терминтӕ фӕзыны, уыдонӕй тӕрсын нӕ хъӕуы. Ӕвзаджы домӕнтӕн дзуапп чи нӕ дӕтты, уыцы дзырдтӕ нӕ ныффидар вӕййынц. Дӕ изӕр хорз, Анжела. Бузныг. Тынг ӕхсызгон нын у, тынг ӕхсызгон нын у, кӕй нӕм ӕрбамбылдтӕ, уый. Анжела, ӕвзаг диссаг у. Мӕнӕ мах ацы сасиртӕй иурӕймӕ фелуарӕм нӕ уазджыты ныхӕстӕ, фӕлӕ дзы ноджыдӕр ма балуарын цы и ссадӕй фӕстӕмӕ. Луарын сасирӕй? Лыстӕг сасирӕй алцыдӕр луарын. Дӕ фӕндӕгтӕ дын куыд рыхгӕдта, ссадтам нӕ а, ӕндӕр исты дам, зӕгъгӕ. Алы хъуыддӕгтӕ дӕр, алы митӕ дӕр, алы дзырд дӕр, алцыдӕр, алцыдӕр. Лыстӕг сасирӕй луарын хъӕуы. Лыстӕгӕй. Уӕдӕ. Ома дзурыны бар дӕр мын нал фӕци, ацы дыууӕ сасирӕй кӕцы взарыс, уый? Мӕнӕ хай. Лыстӕг сасир. Уымӕн ӕмӕ стыр ныхас кӕнын нӕ хъӕуы, стыр ныхас дам хъӕдбыны дӕр нӕ фидауы. Хорз, да. Ныр та мӕнӕн аскъӕфта мӕ ныхӕстӕ Анжела. Уый зӕгъинаг уыдтӕн. Ӕз дам уымӕ хатдзӕгтӕгӕнӕгӕн фӕбадын ам, фӕлӕ дзы хатдзӕгтӕ скӕнон, уый дӕр нал зонын, раст дӕуӕн мӕхӕдӕг цы хъуыди, уый загъта. Ома мын загътай, мӕн цадвӕздам бад кодтай. Ныхас Ӕвзаджы дӕсныйы цур мах нӕ уӕндӕм уыйас. Анжела, зӕгъ-ма, ирон ӕвзаг рӕзы, зӕгъгӕ, нӕ бон афтӕ зӕгъын у? Ага, рӕзы. Цавӕрфӕнды ӕвзаг дӕр рӕзгӕ кӕны, цавӕрфӕнды ӕвзаг дӕр ивгӕ кӕны. Ирон ӕвзаг дӕр ӕнӕмӕнгӕй рӕзы ӕмӕ ивы. Гуырӕты Тамерлан Рухсагот чиныг дӕр ӕм ис ацы темӕйыл. Хуынгӕ дӕр афтӕ кӕны, цард цӕуы, рӕстӕг цӕуы, ӕвзаг ивы. Ӕмӕ ӕвзаг ӕййафы уыцы царды цыд ӕмӕ рӕстӕджы? Не ййафы, не ййафы. Ӕппындӕр иунӕг ӕвзаг дӕр не ййафы, уымӕн ӕмӕ ӕхсӕнады цы ивддзинӕдтӕ цӕуы, уыдон уӕлдайдӕр афӕстаг дӕс дыууын азы тынг бирӕ сты ӕмӕ тынг тагъд цӕуынц. Мӕ иунӕг ӕвзагӕн дӕр йӕ бон нӕу уыдоны аййафын, ӕмӕ уый дӕр тынг хорз у, гайты дӕр ма сӕ не ййафы, уымӕн ӕмӕ ӕхсӕнады ивддзинӕдты фӕдыл куы згъорит ӕвзаг ӕмӕ се ппӕты дӕр куы ййафит, уӕд махӕн нӕ бон нӕ уаид бамбарын хистӕр фӕлтӕрты ӕвзаг, йе махӕн нӕ фӕстӕ чи уа, уыцы уыдоны фудзус фӕлтӕртӕ та мах ӕвзаг нал ӕмбардзысты. Ома ӕвзаг консервативон у цасдӕр, иу цасдӕр, ӕмӕ уый тынг хорз у. Йӕхӕдӕг йӕхи хъахъхъӕны. Иннӕрдӕм нӕ рауайдзӕн, Анжела, зӕгъӕм, хистӕр фӕлтӕрты нал ӕмбардзыстӕм, зӕгъгӕ, фӕлӕ уыцы бон махыл куы ркӕна ӕмӕ ныр цы взагыл дзурынц ныртӕккӕйы фӕлтӕртӕ, мах та уый куы нал ӕмбарӕм, зӕгъгӕ, уыдонӕн се взаг ӕгӕр куы адард уа размӕ ӕмӕ сӕ мах цыппӕрвадыгӕй куы ййафӕм ӕмӕ сӕ куы нал аййафӕм. Уый цавӕр фӕлтӕрты кой кӕныс, уыимӕ ууыл дӕр хъуыды кӕнын хъӕуы, уымӕн ӕмӕ, зӕгъӕм, дыууӕ-ӕртӕ фӕлтӕры фӕстӕ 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 кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕвзаджы дзӕвгар ивддзинӕдтӕ ӕрцӕудзӕнис. Ирмӕнӕ ныртӕккӕ дӕр скъолайы программӕйы, зӕгъӕм, уырыссаг литературӕйӕ, классикон литературӕйы цы уацмыстӕ цӕуынц, уыдонӕн, зӕгъӕм, бынтон классикон слово полку Игоревена. О, ӕмӕ йӕ кӕцы къласы цӕуынц, уыдоны дзы кӕд йӕ дӕс дзырдӕй иу ӕмбарынц, уӕд хорз. Уымӕн мӕ взаг тынг аивта. Уый у, бауромын кӕй нӕй, ахӕм процесс. Уый цӕуы. Анжела Ерманардовон слово полку Игореве, зӕгъгӕ, загътай, ӕмӕ иу ахӕм дӕнцӕг Люда мӕ бон ӕрхӕссын у. Ӕз кӕддӕр-кӕддӕр бынтон раджы дӕр нӕ уыд, фӕлӕ ме ргом тынг аздӕхтон испайнаг ӕвзагмӕ. Хъуыдыйӕ кӕнын ӕз дӕр. О, о. Ӕмӕ уый фӕстӕ фембӕлдтӕн фадат мын фӕцис испайнаг ӕвзаг йӕхи ӕвзаг кӕмӕн у, ахӕм адӕймагимӕ фембӕлынӕн. Ӕмӕ куы ркасти, сӕ чингуытӕм гӕсгӕ ахуыр кодтон, уӕд мын афтӕ зӕгъы, раст зӕгъгӕ, дам, мӕнӕ, дам, цыма уӕртӕ уӕ ахуыргӕнӕн чингуытӕ иу нудӕсӕм ӕнусӕй ӕнусы взагыл фыст сты, афтӕ, дам, мӕм кӕсы. Махмӕ, дам, афтӕ ничиуал ничиуал дзуры. Нӕ, мӕнӕ нӕ англисаг ӕвзаджы ахуыргӕнӕн чингуытӕ дӕр афтӕ арӕзт сты. Тынг фӕрогдӕр и. Ныртӕккӕ мӕнӕ куыд дзурынц ӕмӕ Хуымӕтӕгдӕр и, йӕ структурӕ фӕхуымӕтӕгдӕр ис ӕвзагӕн. Ирон дзырдыл нӕ сӕмбӕлдтӕн, уӕд цыдӕриддӕр нӕм ис ирон ныхас, иууылдӕр сӕ зонын, ӕмӕ дзы ног ныхас нӕй. Вӕййы бирӕ хатт ахӕм ныхӕстӕ. Мӕнӕм ис перевод русско-астинский, это астинский русский же, ахӕм словарон чингуытӕ нӕм и. Мӕ уырдӕм ӕркӕсын ме бахъуыды кӕн. Нӕ, нӕ, зилынгӕнӕг дӕр раст ныхас нӕу. Бӕрнад тоже нӕ фехъуыстон. Нӕ. Кӕд сӕ фехъуыстон ӕмӕ сӕ бакастон, дӕр сӕ нал хъуыды кӕнын. Анжела ма уӕд зӕгъ, абон ирон ӕвзаг ӕппӕт тынгдӕр цардархайдӕн йӕ кӕцы къабазы рӕзы? Фылдӕр ног дзырдтӕ дзы кӕцы ран и? Ӕхсӕнадон-политикон терминтӕ, Публицистикӕ, о, фылдӕр уыдон рӕзынц публицистикӕйы фӕрцы, уымӕн ӕмӕ газеттӕ фылдӕр, журналтӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, къаддӕр, гъер уыдонӕн сӕ хӕс у, сӕ функци дӕр уый у, абоны царды цыдӕриддӕр цӕуы, уыдон тагъд-тагъдӕй ӕвиппайды равдисын. Ӕмӕ уыдон сӕ уыцы къабазы чи архайы, уыдон вӕййынц арӕхдӕр дзырдаразджытӕ дӕр. Уымӕн ӕмӕ цавӕрдӕр термин фӕзындис, нӕ, термин нӕ фӕзынди, цавӕрдӕр фӕзындис нӕ ӕхсӕнады кӕнӕ предмет дзы кӕнӕ цавӕрдӕр факт, кӕнӕ цавӕрдӕр архайд, уымӕн уал хъӕуы ном раттын. Ном раттын. Ӕмӕ уӕд ӕвзаг ацӕуы дыууӕ фӕндагыл. Кӕнӕ райсы интернационалон дзырд, кӕнӕ та йӕхӕдӕг йӕхи мадзӕлттӕй фӕпайда кӕны ӕмӕ уӕд ӕрхъуыды кӕнынц ног дзырд. Бирӕ цавӕрдӕр ног дзырдтӕ фӕзынынц интернеты. Уымӕн ӕмӕ уыцы ӕвзаг зонынадыл чи кусы ӕрыгӕттӕй, уыдон ӕй ӕмбарынц, цӕмӕй ӕрыгӕтты ӕргом ӕвзагмӕ раздахӕм, уый тыххӕй архайын хъӕуы интернетимӕ. Ма уым цавӕрдӕр ног дзырдтӕ ӕрхъуыды кӕнын хъӕуы. Уымӕн ӕмӕ уыдон газеттӕ нал кӕсынц, чингуытӕ та уымӕй къаддӕр кӕсынц. Ӕмӕ адӕм куыд кӕсы, интернеты цы ног хабӕрттӕ, ног терминтӕ ӕрхъуыды кӕныны хъуыддаг куыд ӕвӕрд у? Дӕ фарстӕн дын фарстӕй дзуапп радтон. Ӕмӕ? Зӕгъ-ма, мӕнӕ интернеты кой скодтай, ӕмӕ интернеты ног дзырдты кой кӕныс ӕви рӕдыдтыты кой кӕныс, уый иу хъуыддаг. Дыккаг та уый, мӕнӕ цы дзырдты кой кӕныс, ног дзырдтӕ, зӕгъгӕ, уыдон интернетӕй дарддӕр искӕдӕм цӕуынц. Уымӕн ӕмӕ нӕ цард Хуыцауы фӕрцы Хуыцауӕй разы интернетыл нӕ банцадис. Мӕнӕ ӕддӕмӕ уынгмӕ рацӕуынц уыцы дзырдтӕ, исчи сӕ пайда кӕны. Йе мӕны ныхас махӕн у йе уый мидӕг. Уымӕн ӕмӕ уыцы интернеты цы ныхӕстӕ и, мӕ цы дзырдтӕ и, мӕ цы терминтӕ и, уыдон раст сты ӕви нӕ, ууыл уыцы хъуыддагыл ӕрдзурын нӕ фӕнды ацы бон дӕр, нӕ ныхасы хай уый уыдзӕни. Стӕй сӕ дзыллон информацийы фӕрӕзтӕ дӕр пайда кӕнынц бар нӕ бары. Ӕмӕ иуӕй хатт раст зӕгъгӕ, мӕхӕдӕг дӕр цыдӕр ахӕм ӕнахуыр дзырдтӕ фехъусын, ме мбаргӕ дӕр нӕ бакӕнын. Спайда дзы кӕнон, уый дыккаг хъуыддаг. Фӕлӕ уал ӕй бамбарын дӕр мӕ бон нӕ вӕййы. Ӕз бирӕ цавӕрдӕр дзырдтӕ нӕ бамбарын. Уый ды дӕр. Ӕз дӕр мӕ уым диссагӕй ницы ис, ӕз бирӕ дзырдтӕ нӕ зонын. Ӕвзаг ахӕм хъӕздыг у, цавӕрфӕнды ӕвзаг дӕр ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, иунӕг адӕймагӕн дӕр йӕ бон нӕу уыцы дзырдтӕ се ппӕт дӕр зонын, уыцы хъӕздыгдзинӕдтӕй йӕхи схайджын кӕнын. Ӕмӕ уым диссагӕй ницы ис. Ӕз дӕр ӕмӕ ды дӕр цавӕрдӕр дзырдтӕ кӕй нӕ зонӕм, уый. Дыккаг хъуыддаг та уый у, ӕмӕ бӕззынц ӕви нӕ бӕззынц. О, Хатгай вӕййы афтӕ, ӕмӕ ӕппындӕр специалист чи нӕу, ома ӕвзагзонадимӕ баст чи нӕу, ахӕм адӕймаг иуварсӕй бакӕсгӕйӕ, уайтагъд ацахсы йӕ мидис ӕмӕ йын ратты адекватон бӕрӕггӕнӕн дзырд. Кӕнӕ йӕ ирон ӕвзагӕн йӕхи мадзӕлттӕй саразы, кӕнӕ та Бынтон ӕндӕр цавӕрдӕр дзырд, ну, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бынтон фантази нӕ вӕййы. Йе кӕнӕ цавӕрдӕр уидаг райсы, кӕнӕ ӕндӕр ӕвзагӕй райсы уидаг ӕмӕ йӕм ирон морфемӕтӕ бафтауы. Афтӕмӕй дзы, чи зоны, ӕмӕ сӕ хорз дзырд дӕр рауайы. Серьезон ӕмӕ нормалон, нӕ? Серьезон ӕмӕ нормалон у. Ӕмӕ дӕм куыд кӕсы, уыцы ног дзырдтӕ арӕхдӕр раст вӕййынц ӕви мӕнӕ адӕймаг кӕй нӕ бамбары ахӕмтӕ? Фылдӕр хатт дзы ды цавӕртыл сӕмбӕлыс? Адӕймаг у цавӕр адӕймаджы кой кӕныс? Мӕн ирон ӕвзагмӕ чи у, ирон ӕвзаг чи мбары? Ирон ӕвзаг чи мбары, уыдон, уыдон бирӕ сты, фӕлӕ ирон ӕвзаг чи мбары, уыдон се ппӕты ницӕмӕн хъӕуы уыцы терминтӕ ӕмбарын. Ӕз дӕр дзӕвгар терминтӕ, терминтӕ нӕ зонын. Ӕрмӕст иронӕй, ирон ӕвзаджы кой нӕ кӕны, фӕлӕ уырыссаг ӕвзагӕй дӕр куы пайда кӕнгӕй дӕр бирӕ цавӕрдӕр терминтимӕ сӕмбӕлын ӕмӕ сӕ нӕ зонын, цы нысан кӕнынц, уый. Уымӕн ӕмӕ уыцы къабазы специалист нӕ дӕн. Афтӕ ирон ӕвзаджы дӕр. Иронау чи дзуры, уыдоны се ппӕты нӕ хъӕуы уыцы дзырдтӕ се ппӕт зонын, уымӕн ӕмӕ сӕ нӕ пайда кӕнынц. Ис ӕвзаджы активон лексикӕ ӕмӕ пассивон лексикӕ. Активон лексикӕ уый бирӕ къуындӕгдӕр у. Ӕрвылбон кӕмӕй пайда кӕнӕм, ды дӕр, ӕз дӕр, ну, алкӕмӕн дӕр йӕхи активон, о, йӕхи дзырдты бӕрц ис. О, фӕлӕ ма ис пассивон лексикӕ та, уый та ӕз дзы нӕ пайда кӕнын, фӕлӕ куы фехъусон цавӕрдӕр контексты, уӕд ӕй бамбардзынӕн. Бамбардзынӕн ӕй, базондзынӕн ӕй. Кӕнӕ контекстмӕ гӕсгӕ, кӕнӕ та мӕ зӕрдыл ӕрлӕудзӕни, а мӕнӕ ма кӕддӕр фехъуыстон ацы дзырд ӕмӕ йӕ зонын, зӕгъгӕ. Уый у дзурӕг нӕу, ӕмӕ дзы дарддӕр дӕр пайда кӕндзынӕн. Ӕз пайда кӕндзынӕн, фӕлӕ та йыл куы фембӕлон, уӕд ӕй уӕд ӕй бамбардзынӕн. Ӕмӕ афтӕ нӕ рауайы, зӕгъӕм, ӕмӕ уыцы пассивон лексикӕ бӕрӕг адӕймаджы куы райсӕм, уӕд йӕ пассивон лексикӕ йӕ Активон ма рахиздзӕн? Рахиздзӕн. Ӕнӕмӕнгӕй. Вӕййы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Уыцы къабазы дарддӕр куы куса ӕмӕ дзы куы пайда кӕна, уӕд ӕнӕмӕнгӕй бацӕудзӕнис йӕ активон лексикӕмӕ. Ӕмӕ уый рӕдыд куы уа, ӕмӕ дзы ӕппынӕдзух пайда кӕнын куы райдайа, уӕд ӕм иннӕ дӕр хъусдзӕн ӕмӕ йӕм афтӕ кӕсдзӕн, ай раст у. Мӕ уыцы дзырдӕй пайда кӕндзӕн ӕмӕ. Ис, ис ахӕм хъуыддӕгтӕ дӕр, Германы лингвистикон терминологийы дӕр ис ахӕм хабӕрттӕ, ахӕм казустӕ дзы ӕрцыдис. Раджы кӕддӕр незаманты чидӕр иу ӕвзагӕй иннӕмӕ ӕртӕлмац кодта термин, ӕмӕ уыцы фыццаг ӕвзаджы, мӕнӕ кӕцӕй йӕ тӕлмац кодта, уыцы ӕвзаджы уыцы дзырдӕн ис дыууӕ нысаниуӕджы. Тӕлмацгӕнӕг уый нӕ зыдта ӕмӕ дзы спайда кодта йӕ иннӕ нысаниуӕджы. О, афтӕмӕй йын ӕрхъуыды кодта ома не рхъуыды кодта, фӕлӕ йӕхи взаджы уыцы дзырдӕй, уыцы дзырдӕй о спайда кодта. Ӕмӕ уыцы рӕдыд балц кӕны райдта иу взагӕй иннӕ взагмӕ. Стӕй дзырдуатмӕ дӕр. Ӕмӕ ӕнӕмӕнгӕй дзырдуатмӕ дӕр. Германы хауӕнтӕ не сты хауӕны хабар кӕнын. Иронау хауӕн уый уырыссагӕй калька, падеж, латинагӕй, латинагмӕ ӕндӕр цавӕрдӕр ӕвзагӕй ӕрбацыдис, ӕмӕ ацы термин чи у, хауын, о, ӕмӕ уырыссаджы дӕр ӕмӕ ирон дӕр афтӕ у, хауын, хаугӕ никӕдӕм кӕнынц уыцы дзырдтӕ. Уымӕн ӕмӕ фыццаг цы дзырдӕй пайда кодтой, уымӕн уыди дыууӕ нысаниуӕджы. Иу нысаниуӕджы уыдис хауын, иннӕ та ивын. Ӕмӕ дзы ивынӕй не спайда кодтам, фӕлӕ хауын. Гъер афтӕмӕй хъуыды дӕр ыл ничиуал кӕны, нӕдӕр уырыссаг ӕвзаджы дӕр, нӕдӕр ирон ӕвзаджы дӕр. Хауын ӕмӕ хауын. Тӕлмац цӕмӕй кӕнай, уый тыххӕй ирон, ирон ӕвзагмӕ ис, чи тӕлмац кӕны, зонынц ахӕмты. Ӕмӕ уыдон тӕлмацтӕ куы райсай, уӕд дыл нӕ зыны, тӕлмацгонд у уый. Кӕсыс ӕй, ӕмӕ дзы адӕймаг ницӕуыл къуыхцытӕ дзы нӕ кӕны. Дзырд йӕ бынат куынӕ, йӕ бынаты куы нӕ уа, ахӕм ис дӕлрӕнхъон тӕлмац. Ӕмӕ дӕлрӕнхъон тӕлмац у тынг зын кӕсӕн. Нӕй цӕмӕй исты ратӕлмац кӕнай, уӕлдайдӕр та аивадон уацмыс, уый тыххӕй хъуамӕ уыцы уацмысы суа дӕхи ӕмӕ йӕ дӕхи взагыл радзурай. Тӕккӕ дын бакӕсдзынӕн Фӕлварӕн кӕнут? Фӕлварӕн, чысыл фӕлварӕн. Мамайы базон, Цы нысан кӕны? О, цы нысан кӕны уый? Ацы дзырдтӕ сты интернетӕй ист. Ӕмӕ сӕ мӕнӕ интернетӕй пайдагӕнджытӕ куыд пайда кӕнынц, мӕ цы нысан ӕвӕрынц, иомӕ гӕсгӕ цымӕ куыд Уыдонмӕ гӕсгӕ цы нысан Стӕй, ӕвӕццӕгӕн, хатдзӕгтӕ дӕр сын куы скӕнит уый фӕстӕ. Куыд ӕвзаг иртасӕг бӕззы нӕ бӕззы, бӕззы нӕ бӕззы. Ма мӕрӕдин кӕнут, ма мӕрӕдин кӕнут, уымӕн ӕмӕ алы дзырдӕн дӕр хъӕуы иу цалдӕр адӕймаджы, цӕмӕй лыр ныхас кӕной. Дӕхи хъуыдымӕ гӕсгӕ. Ма мӕхи хъуыдымӕ гӕсгӕ, уый дӕр хъуыддаг. Куыд дӕм кӕсы, Анжела, цы у, цы нысан кӕны дзырд здахын? Здахын? Здахӕн. Здахӕн? Уый здахынӕй, здахынӕй арӕзт у. Арӕзт афтӕ у. Мивдисӕг здахынӕй арӕзт у. Фӕлӕ нӕ уый та у. Здахӕн, Ӕртӕккӕ не куы зӕгъӕм, уӕд дисы кӕнӕ инструмент уыдзӕнис, исты истырдӕм фездахынӕн чи хъӕуы, уый, кӕнӕ та бынат уыдзӕни, здахын кӕм хъӕуы, уыцы бынат. Ома йӕ ердынӕй куы зӕгъиккой, ортӕ ма здахӕныл фӕхӕц. Уӕд ӕй Здахӕныл фӕхӕц? Уӕд та хӕстӕгдӕр нӕ машинӕйы бадыс мӕ дын загътой, здахӕныл ма фӕхӕц. Ай, Хуыцау мӕ куыд федта. Рулӕй ма схонут, мыййаг. Здахӕн. Рулӕй схуыдтой. Руль, дам, здахӕн у. Уый иу. Иннӕ Уый дӕр зӕгъ, баххуыс дын кӕндзыстӕм, уый дӕр машинӕмӕ хауы. Ӕмӕ йӕ схуыдтой зилынгӕнӕг. Ӕз ма йын ӕндӕр вариант дӕр зонын. Мӕ сӕмбӕлдтӕн ахӕм дзырдыл, куыд агайӕг. Аха, ерӕй бамбӕрстон. Уымӕн ӕмӕ машинӕимӕ баст кӕй у, уый мын загъта Людӕ, ме уайтагъддӕр бамбӕрстон. Уый уыдзӕнис уырыссагау зӕгъгӕ двигатель. Фӕлӕ йӕ науӕй мын зилынгӕнӕг, уӕд ӕй бамбарис? Зилынгӕнӕг нӕ йӕ бамбарин. Зилынгӕнӕг мӕм ма куыройы мукмӕ цы дон саразай, уый дӕр мӕм зилынгӕнӕг кӕсы. Куырой цалх дӕр зилгӕ кӕны, зилынгӕнӕг. Стӕй мын ацы дзырдӕй та спайда кодтой бӕрнад. Бӕрнад? Ома бӕрнондзинад? Бӕрнад у бӕрнад. А, бӕрнад у? А дзинад, ӕвӕццӕгӕн, сӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыдис ӕмӕ ахӕм нысаниуӕджы ис бӕрнондзинадимӕ баст у ӕви нӕу? Раст зӕгъи, мӕнӕн зӕй зонын нӕ фӕстӕмӕ зоныс, фӕлӕ йӕм схӕстӕг бацтӕн ви нӕ? Дыууӕ дзырды кӕрӕдзимӕ куыд цы бар дарынц, уый мӕ сӕрӕхсгӕ дӕр нӕ кӕны. Уый зонын, ӕмӕ бӕрнондзинад дӕр номдар у, абстрактон номдар у. Фӕлӕ бӕрн бӕрн о. Бӕрн ӕнӕуый дӕр абстрактон дзырд у, уый дӕр номдар у. Бӕрнондзинад дӕр ис ахӕм дзырд, фӕлӕ бӕрнад. Уыныс, тынг зын у бамбарын. Цы у? Уый та схуыдтой куыстуат, ведомство кӕй хонынц, уый. Оу. Бӕрнад. Оу. И ахӕм дзырдтӕ ма уый мах искӕй бӕрны цӕуынц. Алчидӕр нӕ искӕй бӕрны цӕуы. Мэр уый цалдӕр дзырд ӕрхастам дӕнцӕгӕм нӕ, фӕлӕ куы байгом кӕнай интернет, уӕд дзы ахӕм дзырдтӕ бирӕйы. Ома мӕнӕ нӕ уый хорз у, нӕ фӕсивӕд ӕрбадтысты ӕмӕ ирон ӕвзагмӕ уырыссагӕй тӕлмац кӕнынц, ма архайынц сӕ уды бацыдысты, сӕ уд цӕхӕр калы ӕмӕ тӕлмац кӕнынц ирон ӕвзагмӕ. Фӕлӕ ацы хъуыддагӕн йӕ зианхӕссӕг хъуыды цавӕр у? Йӕ зианхӕссӕг мидис. Мидис. Ӕз ӕппындӕр зианхӕссынӕй ницы уынын. Ӕртӕккӕ дын ӕй зӕгъдзынӕн цӕмӕн. Уымӕн ӕмӕ ацы фӕзынд ног нӕу. Нӕдӕр ирон ӕвзагӕн, ирон культурӕйӕн, нӕдӕр иумӕйагӕй культурӕйӕн. Сӕдӕазӕй фылдӕр рацыди, дзӕвгар фылдӕр рацыдис, уырыссаг ӕвзаджы дӕр уыдис афтӕ хъуыды-ма кӕндзыстут, филологтӕ стут, западники ӕмӕ славянофилтӕ чи сты, уыдон ӕмӕ славянофилтӕ чи сты. Уыдон тынг ныхмӕ уыдысты, мӕнӕ ӕртӕккӕ сымах цы дзырдтӕ кой кӕнын, дам, хъӕуы ног дзырдтӕ, интернационалон дзырдтӕ, ӕндӕр ӕвзӕгтӕй ӕрбайсгӕ дзырдтӕ, се ппӕтӕн дӕр, дам, хъӕуы раттын нӕхимӕ славянаг бындур кӕмӕн ис, ахӕм йедтӕ. Дзырдтӕ сын ӕрхъуыды кӕнын хъӕуы. Йемӕ гом къалустӕ зонын, зӕджер къалус у, ӕндӕр ын ницы схонӕм ис. Уыдон уыдысты грязиступтӕ, вертолет ӕндӕр цыдӕр хъуыды кодтой, ноджыдӕр цӕмӕндӕрты бирӕ цыдӕртӕ ӕрхъуыды кодтой. Мӕ мам нӕ зӕгъут, сымах ма сӕ исты искуы фехъуыстат, исчи сӕ пайда кӕны? Ничи сӕ пайда кӕны. Ома уый хорз у фӕлтӕргӕ кӕй кӕнынц, уый сӕхицӕн ахӕм хъуыддаг кӕй равзӕрстой, ис ахӕм бӕрн кӕй райстой сӕхимӕ ӕмӕ тӕлмац кӕй кӕнынц. Чи зоны, ӕмӕ сӕ дӕ дзырдӕй иу фӕрӕстмӕ уа ӕмӕ цӕгӕй дӕр бацӕуа нӕ царды ӕмӕ дзы пайда кӕнын райдайӕм, уӕрӕх пайда кӕнӕм, уӕд уый дӕр у пайдайаг у. Йе иннӕтӕн та ӕвзагӕн тыхмигӕнӕн нӕй. Ӕз фӕстаг рӕстӕг бирӕ цыдӕр ног дзырдтӕ хъусын. Тӕлмац сӕ кӕнынц комкоммӕ тӕлмац мӕнӕ ирон уа не взаг сыгъдӕгдзинадыл хъуыдыгӕнгӕйӕ, ӕвӕццӕгӕн сӕ зӕрды вӕййы, цӕмӕй рӕсугъддӕр уа ныхас ӕмӕ дзы ӕнӕуӕлдай куыд фӕзӕгъынц, уырыссаг дзырд, зӕгъгӕ. Ма, ӕвӕццӕгӕн, Иосифӕн дыл хӕст. кӕй сты, уый тыххӕй, ӕвӕццӕгӕн, комкоммӕ тӕлмац кӕнын байдайынц. Ӕмӕ дын сӕ йе ртӕккӕ виппайды нымайгӕ дӕр нӕ ракӕндзынӕн, фӕлӕ хатгай афтӕ рауайы ӕмӕ ахӕм цыдӕр фыдындзырдтӕ дзы сӕвзӕры, ӕмӕ зӕрдӕ сӕ нӕ комы, нӕ сӕ исы. Ме рмӕнӕ иу ахӕм дзӕбӕх дыкъӕдзыгты дзӕбӕх дзырд, зӕгъгӕ, исӕн уат. Ёй цӕмӕндӕр зӕрдӕ нӕ комы нӕ исы, приемная, зӕгъгӕ. Ерсы исӕн куыд цы? Мӕ дызӕрдыг ыл нӕ кӕндзынӕн, фыдындзырд у уый ӕнӕмӕнг. Взаг у ахӕм буар, буар, организм. Ӕмӕ куыд рӕзы ӕмӕ куыд ивы, уый махӕн нӕ бон прогноз скӕнын нӕу нӕ бон. Райсом цы уыдзӕнис, уымӕн мах ницы зонӕм. Ӕвзаг куыд рӕзы, ӕвзагӕн ис закъонтӕ, ӕддаг закъонтӕ ӕмӕ мид закъонтӕ. Ӕддаг закъонтӕ уыдон баст сты мӕнӕ ӕхсӕнады цы ивддзинӕдтӕ цӕуынц, уыимӕ. Ӕвзаг уыдонмӕ куыд йӕ хъус ӕрдары ӕмӕ цы хуызы аивы, уыдон. Йӕ мид-закъонтӕ чи сты, уый та уый удӕгас, цардӕгас организм у. Ӕмӕ мӕнӕ адӕймаг куыд рӕзы ӕмӕ куыд ивы ӕмӕ кары куы бацӕуы, уӕд ӕм цы ивддзинӕдтӕ, цавӕрдӕр ивддзинӕдтӕ ӕрцӕуы, нӕ, йӕ цавӕрдӕр миниуджытӕ фесафы, цавӕрдӕр ног миниуджытӕ йӕм фӕзыны, ӕвзаг дӕр афтӕ кӕны. Ӕмӕ рагацау махӕн нӕ бон уыдон базонын нӕу, ӕрмӕстдӕр уый фӕстӕ. Уый фӕстӕ анализ кӕнгӕйӕ, знон цы уыдис ӕмӕ абон цы у, уыдон кӕрӕдзимӕ барстам ӕмӕ йӕ уӕд федтам, ӕвзаг мӕнӕ афтӕ аивта, зӕгъгӕ. Ӕмӕ гипотезӕтӕ нӕ бон саразын у. Кӕд знонӕй абон афтӕ аивта, уӕд абонӕй райсоммӕ дӕр мӕн афтӕ уыдзӕни, зӕгъгӕ. Фӕлӕ мӕнӕ 100% мӕ нӕ къух бафыссӕм, мӕнӕ афтӕ уыдзӕни, сӕгӕй. Разы стӕм, зӕгъгӕ, уымӕн уӕвӕн нӕй. Ӕвзаг йӕхӕдӕг фесафы, цы нӕ йӕ хъӕуы, уыдон. Ӕмӕ йӕхӕдӕг райсы, цӕмӕй дарддӕр цӕмӕй пайда кӕна, уыдон. Йӕ уырыссаджы ӕрбахатыр кӕн, Юра. Хъуыды ма йӕ кӕндзыстут, иу 15 азы цӕуы кӕд фылдӕр нӕ. Уыдис дзы дзырд ӕрбайсгӕ дзырд пейджер. Ӕрхъуыды кодтай, цы у уый? Чырагон телефоны фыдӕлтӕй Фыдӕлтӕй, о, йӕ рагфыдӕлтӕй цыдӕр. Цас ног дзырдтӕ дын бакалдтон. Нал ис, нал ис, уый дзырд дӕр нал ӕрбайсӕфти. Здӕхӕн. Тӕлмацӕй кӕнынц куыд руль. Фӕлӕ йе цас раст у, уый мӕ бон зӕгъын нӕу. Ног дзырды тыххӕй куы дзурӕм, уӕд махмӕ ис бирӕ ахӕм дзырдтӕ, ӕмӕ, хъыгагӕн, раст тӕлмацгонд не рцыдысты. Зӕгъӕм, дзырд къулбадӕг. Фехъуыстай йӕ, нӕ? Къулбадӕг мах тӕлмац кӕнӕм куыд ӕвзӕр, ӕнаккаг. Ӕцӕгӕй та уый у дыгурон диалектӕй ист, дыгурон ӕвзагӕй ист ӕмӕ нысан кӕны къулибадӕг уосӕ. Ома, йӕ хӕдзары цы ус бады, зондджын сылгоймаг чи у, ахӕм сылгоймаг. Телеуынынады ӕвзаджы закъӕттӕ афтӕ амонынц, зӕгъгӕ, дам, адӕймаг хъуамӕ, чи уӕм кӕсы, уый уӕ хъуамӕ уӕ фыццаг ныхасӕй дӕр бамбара. Уымӕн ӕмӕ газет райсдзынӕ ме дӕскасты куы бакӕнай, уӕддӕр иуӕндӕсӕм хаттӕн бамбардзынӕ. бамбардзынӕ. Телеуынынады ӕвзаджы закъонтӕ, дам, афтӕ хъуамӕ уа, ӕмӕ хӕрзхуымӕтӕг дзырдтӕй пайда кӕнын хъӕуы, уымӕн ӕмӕ дӕ хъуамӕ бамбарой иу хатт ма зӕгъын фыццаг сныхасӕй дӕр. Куыд дӕм кӕсы, уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ дзы ног дзырдтӕ телеуынынады ӕвзаджы хъуамӕ зынтӕй фидар кӕной? Мӕнмӕ афтӕ нӕ кӕсы. Фыццаджыдӕр разы нӕ дӕн ӕмӕ уӕ ныхас хъуамӕ уа хӕрзхуымӕтӕг, зӕгъгӕ. Хӕрзхуымӕтӕг ныхас кӕнӕн ис, зӕгъӕм, уырты дуканийы, уырты базары. Фӕлӕ бахатыр кӕнут, фӕлӕ телеуынынад та адӕмӕн культурӕ хӕссы. Ӕмӕ Хуымӕтӕг у ма ӕнцон ӕмбарын. Афтӕ нӕ зӕгъын, ӕмӕ нӕ уынджы кӕмӕй пайда кӕнӕм, уый дӕр ардӕм рахӕссӕм. Нӕ, хуымӕтӕг ныхас, ага, ӕндӕр ӕндӕр мидис дзы сӕвӕрдтай, хорз бамбӕрстон, дӕ ӕнцондӕр ӕмбарӕн. О, нӕ, ӕмӕ мӕ гӕсгӕ сымах дӕр ӕнӕмӕнгӕй хъуамӕ пайда кӕнат ног дзырдтӕй, хъӕугӕ ног дзырдтӕй. Раст арӕзт ног дзырдтӕй, уымӕн ӕмӕ уыцы ног дзырдтӕ сымах фӕрцы дӕр хъуамӕ парахат кӕной. Уымӕн ӕмӕ сӕгӕйдӕр газет чи зоны, ӕмӕ се ппӕт нӕ бакӕсдзысты, фӕлӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕ та, ӕвӕццӕгӕн, фылдӕр сты. Ӕмӕ сымахыл дӕр стыр бӕрн ис уый тыххӕй. Бӕрнады кусджытӕ стут цыбыр дзырдӕй. Бӕрнады кусджытӕ федтай, пайда кӕнын дзы райдыдтам. Мӕ ныртӕккӕ цы дзырд загътай. Нӕ, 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 ма цы. Ма апарахат ма фарста хъуыды кодтай. Интернеты кой райдыдтам, ӕмӕ интернеты мӕнӕ фӕсивӕд цы сайттӕй фӕпайда кӕнынц, уыдоны иу бавдӕлдысты, мӕ дам дзы ирон верси мӕ бон зӕгъын у, уый рӕдыд уыдзӕни верси. Ома, чидӕртӕ та ахӕм дзырдтӕй тӕрсгӕ кӕны ӕппӕтдунеон дзырдтӕ чи сты, ӕмӕ дзы иуылдӕр кӕй пайда кӕнынц, ахӕм уӕд ам дзы ирон дзырд скӕнӕм. Ӕмӕ уыцы ирон версимӕ гӕсгӕ скодтой сыф интернеты. Ӕмӕ йӕ аразджытӕй иу чи у, уыцы лӕппуйы мах бафарстам, ӕвзаджы сыгъдӕгдзинад куыд бахъахъхъӕнӕн и. Цы нын загъта, уымӕ ныртӕккӕ бакӕсдзыстӕм. Табуафси. Ирон ӕвзаг йӕхӕдӕг дӕр мӕмӕ гӕсгӕ хъӕздыг у, тынг хъӕздыг нӕ, фӕлӕ ныр ахӕм рӕстӕг у, ӕмӕ йӕ адӕм рох кӕнынц. Мӕмӕ гӕсгӕ, цӕмӕй йыл адӕм фылдӕрӕй-фылдӕр дзурой, уый нӕ кӕстӕртӕй аразгӕ у, сывӕллӕттӕй. Фыццаджыдӕр сывӕллӕттӕ кӕнынц уый, ӕмӕ сӕ ныййарджытӕ сӕ мадмӕ фыд куыд кӕнынц мӕ цы дзурынц, уый дзурынмӕ кӕнын райдайынц. Ӕмӕ уӕд семӕ иронау дзурын куы райдайай, уӕд иронау дзурын райдайынц сӕхӕдӕг дӕр хӕдзары мидӕг. Уый фӕстӕ ӕддейы кӕрты сӕ се мгӕрттимӕ, се мбӕлттимӕ. Уырыссаг ӕвзаг уый дӕр хъӕздыг ӕвзаг у нӕ, фӕлӕ уый кӕдфӕнды дӕр сахуыр кӕндзысты. Скъолайы детсадты, ӕндӕр Интернеты ныртӕккӕ цӕгӕйдӕр тынг активонӕй, тынг разӕнгардӕй тӕлмац кӕнынц уырыссагӕй иронмӕ, фӕсарӕйнаг ӕвзӕгтӕй иронмӕ. Фӕлӕ иуӕй ма уый иуӕй мын ӕхсызгон у. Иннӕмӕй та Иннӕмӕй та мын нӕу ӕхсызгон. Уымӕн ӕмӕ тӕлмацы хъуыддаг бирӕтӕм куыд кӕсы, афтӕ ӕнцон нӕу. Нӕй афтӕ кӕнӕн, ӕмӕ мӕнӕ иу текст ӕрӕвӕрдтай дӕ разы ӕмӕ дзырдуӕттӕ ӕрӕвӕрдтай. Ӕмӕ цавӕрдӕр дзырдыл фӕгуырысхо дӕ, Хуыцауӕй разы кӕд фӕгуырысхо дӕ, уӕд. Фылдӕр хатт афтӕ вӕййы, ӕмӕ хӕйттӕй комкоммӕ тӕлмац кӕнынц, гуырысхо дӕр нӕ кӕнынц, уый зонын, зӕгъгӕ. Уый мӕнӕн цы тынг зындгонд у, уыцы хабар. Нӕ? Ӕмӕ цавӕрдӕр къуыхцытыл куы сӕмбӕлой, уӕд иу дзырдуат байгом кӕ, иннӕ дзырдуат байгом кӕ, а мӕнӕ ӕвӕццӕгӕн хӕстӕг у ӕмӕ йӕ нытътъӕпп кӕн, кӕнӕ та йӕ кӕд дзы дзырдуаты не ссарай, уӕд дӕм дӕхимӕ куыд растдӕр кӕсы, афтӕ дзы уыцы дзырд, ахӕм дзырд дзы сӕвӕр, уый раст нӕу. Тӕлмац кӕнын алкӕйы бон нӕу. Тӕлмац кӕнынӕн бирӕ цыдӕртӕ хъӕуы, курдиатӕй уӕлдай. Уым хъӕуы арф зонындзинӕдтӕ иу ӕвзаджы дӕр ӕмӕ иннӕ ӕвзаджы дӕр. Махмӕ та ныртӕккӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ афтӕ сарӕх сты тӕлмацгӕнджытӕ, ирон ӕвзагӕн йӕ ад чи нӕ ӕнкъары. Алы дзырдӕн дӕр ис ад, алы дзырдӕн дӕр ис хуыз, алы дзырдӕн дӕр ис гуырахст ӕмӕ формӕ. Уый мӕм афтӕ кӕсы, зӕй афтӕ ӕз афтӕ уынын дзырдтӕ, ӕз афтӕ ӕнкъарын дзырдтӕ. Ис нӕм ӕцӕгӕйдӕр ирон ӕвзаг тынг хорз чи зоны, уыдон, стӕй иронмӕ ӕндӕр ӕвзӕгтӕй пайда тӕлмац чи кӕны уацмыстӕ, ахӕмтӕ. Ӕмӕ уыдон цӕмӕндӕр гӕсгӕ ныртӕккӕ фӕсфӕд аззадысты ӕмӕ сӕ фӕрсгӕ дӕр нал кӕнӕм. Фӕрсгӕ дӕр нал кӕнӕм, стӕй сын сӕ фӕлтӕрддзинадӕй дӕр нал пайда кӕнӕм. Афтӕмӕй мӕнӕ цыма Америкӕ нӕхӕдӕг байгом кодтам, афтӕмӕй тӕлмац кӕнӕм, ӕмӕ уый раст нӕу. Ӕрмӕст дзырдуӕттӕй пайда кӕнгӕйӕ, ӕвзагӕн балӕггадгӕнӕн нӕй. Кӕд сӕ ӕцӕгӕйдӕр фӕнды тӕлмацгӕнджытӕ уӕвын, уӕд ис уый сӕрмагонд зонад, уый наукӕ у. Уый наукӕ у. Ӕмӕ уал теори сахуыр кӕнын хъӕуы фыццаджыдӕр, стӕй уӕд дӕхимӕ бакӕс. Айдӕммӕ мӕ дӕхицӕн дзуапп ратт. Ис мӕм уыцы курдиат ӕви мӕм нӕй? У мӕ бон ӕви нӕу? Кӕд у, уӕд табуафси. Ермана фысджытӕй куыд фӕзӕгъынц, кӕд дӕ бон у ӕмӕ ма фыссай, уӕд ма фысс. Уӕд ма фысс. Кӕд дӕ бон нӕу, уӕд фысс. Кӕд домгӕвазыгджын хъуыдиад тӕлмац кӕныс, уӕд уый ууыл дзурӕг нӕу, ӕмӕ иронау дӕр хъуамӕ дзур домгӕвазыгджын хъуыдиад уа. Нӕ, йӕ мидис, чи зоны, ӕмӕ иу дзырдӕн дӕс дзырды бахъӕуа ратӕлмац кӕнынӕн, чи зоны, ӕмӕ дӕс дзырды иу дзырдӕй ратӕлмац кӕнын дӕ бон у. Ирон ӕвзаг нӕ уарзы йӕ грамматикон ӕгъдӕуттӕ хӕлд куы цӕуынц, уӕд йӕ уый нӕ уарзы ӕвзагӕн йе структурӕмӕ ӕвнӕлд куы рцӕуы, уӕд уый ӕвзаг уырыссаг ӕвзаджы тынг бирӕ ис ӕрбайсгӕ дзырдтӕ. Тынг бирӕ. Фӕлӕ дзырдмӕ, ӕвзагмӕ ӕндӕр дзырд куы рбацӕуы ӕмӕ хъуыдыйады йӕ бынаты уыцы ӕвзаджы фӕткы охыл ӕвӕрд куы рцӕуы, уӕд ӕй уый нӕ хъыгдары. Хъыгдары йӕ ӕвзаджы структурӕ хӕлд куы цӕуы, уӕд уый. Ир ӕмӕ ацы фӕсивӕд чи сты, тӕлмац чи кӕны, уыдон афтӕ зӕгъынц, мах фӕнды, цӕмӕй рӕза ӕвзаг, ӕмӕ афтӕ зӕгъынц, фӕнды нӕ, цӕмӕй ӕвзаг консервацигонд ма цӕуа, зӕгъгӕ, рапарахат уа, сӕрибар ын раттӕм, зӕгъгӕ. Фӕлӕ ер зӕгъӕм, Анжела, ды ӕвзагзонынадӕй ды раззагдӕр специалисттӕй иу. Исчи бузныг, фӕлӕ нӕ дӕн. Афтӕ ӕмбӕсты рӕстӕмбис. На, фӕлӕ абоны онг афтӕ нӕу, абоны бонмӕ афтӕ у. Исчи дӕм бацыди, дзырдӕн зӕгъӕм, кӕнӕ та де мкусджытӕм, фысджытӕм, литератортӕм, ӕрыгӕттӕй ма афтӕ зӕгъынц, мӕнӕ мӕ зӕрдӕ тӕлмацгӕнӕги, баххуыс ма мын кӕнут. Ахӕм хуызӕн ничи, фӕлӕ нӕ басусӕг кӕндзынӕн вӕййы афтӕ тынг арӕх мӕ Куыдзаты Аслан мӕм радты мӕм фӕрстытӕ. Фӕлӕ тӕлмацгӕнгӕ никӕд федтон раст зӕгъгӕ Асланы, уый ирон ӕвзагӕн ӕмӕ ирон литературӕйӕн дӕр, стӕй ирон культурӕйӕн цы лӕггад кӕны, уымӕн аргъгӕнӕг аргъ не скӕндзӕнис стыр бузныг ын. Ӕрмӕст йӕ библиотекӕ Бӕрзӕфцӕджы цас ӕрмӕг ис, тынг арӕх дзы пайда кӕнын ӕмӕ мын тынг феххуыс вӕййы ӕмӕ мын гъер мӕнӕ фадат фӕцис ӕмӕ йын бузныг зӕгъын Асланӕн. Фӕлӕ арӕх мӕ фӕрстытӕ ратты, мӕнӕ ай куыд у, мӕнӕ ай дӕм раст кӕсы ӕви нӕ, мӕнӕ ай куыд зӕгъын хъӕуы. Текст ӕм ӕрбаппары, арӕхдӕр ӕрбарвиты телефонӕй ӕмӕ дзӕвгар фӕрстытӕ йӕм вӕййы. Стӕй ма дзы ис иу лӕппу, Дриаты Юри, уый дӕр мӕм ӕрбарвиты текст ӕмӕ фӕзӕгъы, ӕркӕс-ма дӕ хорзӕхӕй, дӕумӕ гӕсгӕ раст ратӕлмац кодтон ӕви нӕ ратӕлмац кодтон? Иу бон хъуамӕ ам чи бадтаид, уый нӕ? О, сӕ дыууӕйы дӕр хуыдтам ардӕм, Анжела, иу дӕр сӕ не рбацыди. Не рбацыди, нӕ бакуымдтой? Нӕ бакуымдтой. Кӕд дӕуӕй нӕ бауӕндыдысты? Ой, ӕрцытӕ дзурыс, мӕ тынг хӕлар стӕм, ӕвӕццӕгӕн, ӕнӕвдӕлон уыдысты. Анжела ӕмӕ Люда, бахатыр кӕнут ныртӕккӕ мӕнӕ сасиры равдыст кой кӕнӕм ныр, фӕлӕ ӕндӕр равдысты кой кӕй ракӕндзынӕн, уый тыххӕй. Дӕ дзыхыл ма хӕц, зӕгъгӕ, не ппӕт дӕр ӕй зонӕм. Анжела, ды дзы дӕхӕдӕг вӕййыс, уыцы дзырд нӕ уарзыс, фӕлӕ уӕддӕр зӕгъон тӕрхонгӕнӕг. Ӕмӕ ма мын абон мӕнӕ уыцы программӕйы не стӕм, фӕлӕ ӕндӕр программӕйы уӕвгӕй ма мын раст зӕгъ, Цы дзырдтӕ дзы вӕййы, зӕгъӕм, базонын кӕй фӕхъӕуы, спайда кӕнын кӕмӕй фӕхъӕуы, уыдоны исты зынӕй феныс? Юра, уымӕ ӕз филолог дӕн, ӕмӕ дзы ӕз зынӕй ницы фенын. Фӕлӕ нӕ уазджыты се се гас филологтӕ нӕ вӕййынц. Ӕмӕ дзы вӕййы дӕ хӕслӕвӕрдтӕ, ермыл кӕд исчи уӕнды, уӕд мыл баууӕндут, уыцы хӕслӕвӕрдтӕ ӕз фыццаг хатт фенын, мӕнӕ равдысты куы фӕцӕттӕ кӕнӕм, уӕд о фысымӕй куы рбацӕуӕм гъеуӕд. Уый размӕ мӕ цӕсты кӕронӕй дӕр сӕ нӕ фенын, зонгӕ дӕр ӕй, хъусгӕ дӕр сӕ нӕ фӕкӕнын. Бирӕты нӕ уырны. Хъусгӕ дӕр сӕ нӕ фӕкӕнын. Дӕр дзы иуӕй-иутӕ фӕхуымӕтӕгдӕр кӕнин. Ма мын сӕ уадзгӕ дӕр нӕ бакӕнис, нӕ спайда. Мын сӕ уадзгӕ дӕр нӕ бакӕнин. Цӕмӕ дӕ бафарстон, уый фӕбӕлвырд кӕндзынӕн. Уымӕн ӕмӕ фыст куы фӕвӕййӕм, уӕд мӕм иуӕй-иутӕ ӕрбацӕуынц ӕмӕ афтӕ фӕзӕгъынц, гъер нын ой цытӕ бакуыста, гъер нӕ фӕхудинаг кодта, гъер афтӕ, гъер уфтӕ, гъер нӕм дзыхӕй ничиуал сдзурдзӕн. Арӕппын, зӕгъын, мӕ хӕс уый нӕ уыди ӕмӕ фӕхудинаг кӕнон. Зӕгъын, мӕнмӕ та зын афтӕ фӕкаст ӕмӕ нырӕй фӕстӕмӕ уыцы дзырд сымах зондзыстут ӕмӕ дзы пайда кӕндзыстут. Ӕмӕ дзы пайда кӕндзыстут. Мӕнӕ уыцы нымӕцонты хабар афтӕ рауади. Ныр дам сӕ нымайын, афтӕ дам къӕрцц кӕнӕм уыцы нымӕцонтӕ. Нымайӕм. Иу азы ис 31 милуан 557 мины 600 секунды. Дыууӕ. Мӕнӕ хой. Дарддӕр. 202 цӕй мидӕг иу дӕр ма зӕгъ. Мӕнӕ ахӕмты. Мӕнӕ ахӕмты. Нӕуӕдз Ам математикӕ ирон ӕвзагмӕ ницы бар дары. Цытӕ сты? Мин сты. Минтӕ? Минтӕ. Раст. 954. Ага. Къӕдзӕх. Жанна, мӕнӕ дын и. 97 нолыл ахатт кодтам ӕмӕ дзы ноль рауади. Ӕмӕ дзы ноль рауади. Кӕс-ма математикӕмӕ хъуыды кӕнын. 111 миллиард. Ага, дарддӕр. 202 миллион. 700 нӕуӕдз. О! Ӕнӕмӕцонтӕ цӕгӕйдӕр тынг ахсджиаг сты ӕвзаджы, уый тынг стыр хай у. Ӕмӕ уый куы фесафӕм, уӕд нӕ лексикон фонды, нӕ бындурон лексикӕйӕн йӕ стыр хай сафӕм. Уымӕн сафӕн нӕй ӕмӕ уӕд не взаг иудзонгонӕй баззайдзӕнис. Алцы зонӕг ӕз никӕуыл ма фембӕлдтӕн ахӕм дзӕвгар фӕцардтӕн, фӕлӕ ма алцыдӕр чи зона. О, бирӕ зонын хорз у, ахуыр кӕнын хорз у. Ӕмӕ афтӕ хъазгӕмхасӕнтӕ иу-дыууӕ дзырды ногтӕ куы базоной, уӕд уый тынг пайда у. Ӕмӕ студенттӕн, ӕмӕ студенттӕн зарӕх ӕрхӕссын ахӕм таурӕгъ таурӕгъ нӕу, фӕлӕ уый ӕцӕг уыдис Албируни, стыр зындгонд ахуыргонд, ӕмӕ йӕ фӕстаг, йӕ боны, йӕ царды фӕстаг сахӕттӕ куы рхӕццӕ сты, о, уӕд йӕ фарсмӕ бадти йе мбал. Ӕмӕ Йӕ удисыны размӕ йӕ фӕрсы йе мбалы, мӕнӕ, дам, хъалон исыны системӕйы тыххӕй, дам, мын кӕддӕр цыдӕр дзырдтай ӕмӕ йӕ нал хъуыды кӕнын. Цы уыди уый? Ӕмбал фӕджих и мӕ йын афтӕ зӕгъы, мӕнӕ диссаг дӕ удисгӕйӕ дӕ ӕндӕрмӕ цӕмӕй бафӕрсай ӕмӕ сӕ бафӕдзӕхсай, уый нӕй. Ӕмӕ, дам, эх, ой, дӕуӕй ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн, куыд дӕм кӕсы, цыдӕр базонгӕйӕ амӕлын хуыздӕр у ӕви ӕнӕзондӕй амӕлын хуыздӕр? Ис тынг бирӕ ӕвзӕгты ӕмхуызон чи у, ахӕм дзырдтӕ нӕ, ахӕм терминтӕ. Мӕ уыдоны нӕ хъӕуы тӕлмац кӕнын, уымӕн ӕмӕ терминӕн йӕ фыццаджы фыццаг миниуӕг хъуамӕ уа уый ӕмӕ йын уа иу нысаниуӕг ӕмӕ уа ӕмбӕрстгонд специалисттӕн. Специалисттӕн. Ӕмӕ цалдӕр ӕвзагыл мын афтӕ куы хонӕм, ӕндӕр ӕвзагыл та ӕндӕр хуызон ном ын куы рхъуыды кӕнӕм, уӕд уый ницы пайда ӕрхӕсдзӕнис. Фӕлӕ иннӕмӕй та дзӕвгар дзырдтӕн вӕййы ирон эквиваленттӕ, кӕнӕ та сын саразӕн вӕййы ирон ӕвзагӕн йӕхицӕй, йӕхи ӕрмӕгӕджы фӕрцы. Ӕмӕ уӕд уый у хорз. Иу афон студент ма куы уыдтӕн, уӕд худӕгӕнӕй дзырдтам уымӕ, ратӕлмац кодтой дзырд бомба. Ӕмӕ йӕ куыд скодтой, иу рӕдӕй нӕ хъуыды кӕныс? Рамазан уыдзӕн? О, скодтой афтӕ. Бӕстӕ дӕрӕнгӕнӕг мигӕнӕн. Ӕмӕ-иу тынг фӕхудтыстӕм, иу хъуыды кӕнын цӕмӕ хъуыди, тыххӕй дзы ирон дзырд цӕмӕ аразут, бомба мӕ бомба. Уый дзырд нӕу, ӕнӕхъӕн дзырд баст у. Бӕстӕ дӕрӕнгӕнӕн мигӕнӕн, нӕ? Дӕрӕнгӕнӕн, мигӕнӕн. Ис нӕм ахӕм фӕзынд дӕр. Цыбыр дзырдӕй, ӕвзаджы ис цавӕрфӕнды ӕвзаджы дӕр лакунатӕ. Лакуна, куы йӕ тӕлмац кӕнӕм, уӕд уый у дзыхъхъ. Цы у уыцы дзыхъхъ ӕвзаджы цы ми кӕны, зӕгъгӕ. Зӕгъӕм, нӕ царды цавӕрдӕр фӕзындис, фӕлӕ йын ном нӕй, сӕрмагонд ном. Уымӕн ӕмӕ нӕ нӕ хъӕуы. Вазыгджын нӕ кӕсы адӕммӕ ӕмӕ йӕ ницы хонӕм, ницы хонӕм. Вӕййы афтӕ дӕр, ӕмӕ нӕ уыцы фӕзынд нӕ уыди нӕдӕр нӕ фыдӕлтӕм, сӕ уыцы кӕнӕ предмет у, кӕнӕ фӕзынд у, кӕнӕ архайд у, кӕнӕ ӕндӕр цыдӕр у, уымӕ нӕ культурӕйы нӕй, ӕмӕ йын хай дӕр ном дӕр ын нӕй. Уыдон вӕййынц мотивацигонд ӕмӕ ӕнӕмотивацигонд лакунатӕ сты. Ер нӕм чи нӕй, ахӕм дзырдтӕй тӕккӕ дӕнцӕгдӕр хӕсдзынӕн, зӕгъӕм, ер мады фыд, мады хо, мады ӕфсымӕр, ну, афтӕ сӕ хонӕм, мады ӕфсымӕр у ай мӕ фыды ӕфсымӕр у, мӕ фыды хо у. Тетя дядя чи сты уыдон? О, о. Уыдон ирон ӕвзаджы лакунатӕ сты, иугай дзырдтӕ сын нӕй, иугай ӕмбарынӕдтӕ равдисӕн сын нӕй. Ӕмӕ ныртӕккӕ ис ахӕм тенденци дӕр, уый дам сраст кӕнын хъӕуы, ӕмӕ дам сын ӕрхъуыды кӕнын хъӕуы нӕмттӕ. Ага, цымӕ цы уыдзӕн? Уый ницы уыдзӕнис, уымӕн ӕмӕ сын нӕ хъӕуы цӕгӕйдӕр нӕмттӕ. Тота. Мах арӕх нӕхимидӕг мӕнӕ куыстуаты фӕтыхсӕм иу хъуыддагӕй. Ирон хъӕуты нӕмттӕ дзырд кӕнӕ хай, хай хъӕу кӕм ис, Уыдон иумӕ фысгӕ сты ӕви хицӕнтӕй фысгӕ сты? Зӕгъӕм, Бӕтӕхъойы хъӕу, Нарты хъӕу цӕрӕнбонты иумӕ фысгӕ уыди. Фарныхъӕу. Фарныхъӕу. Ӕмӕ уыдоны иу ӕгъдаумӕ гӕсгӕ фыссын хъӕуы. Ӕмӕ ер уыдонӕн ма чи зоны, ма фӕлӕуу. Бӕтӕхъойы хъӕу чи уыди, Бӕтӕхъо нӕ зонын, фӕлӕ ӕцӕгӕн уыдис. Ӕмӕ Дзуарыхъӕу хицӕнӕй куы ныффыссат, уӕд та цы рауайдзӕнис? Уыдон иумӕ фысгӕ сты, цыбыр дзырдӕй. Ӕз дӕр сӕ иумӕ фыссын. Кировы хъӕу дӕр, Къостайы хъӕу дӕр, Бӕтӕхъойы хъӕу дӕр, се ппӕт дӕр фыссын хъӕуы иумӕ. Дзӕуджыхъӕу. Хермӕ ничиуал, Хермӕ ничиуал басӕтдзӕн. Хермӕ ничиуал басӕтдзӕн. Хъавыдысты, мӕнӕ дис. Иу равзӕрдӕ зоныс фӕцӕгӕн. Сӕтты лӕгдзинад нӕ уый нӕ зоны. Тӕрхонгӕнӕгимӕ зонгӕ кӕй дӕн, уый нӕ зонынц. Уӕдӕ, уӕдӕ. Иугӕр лыстӕг хабӕрттӕм рахызтыстӕм, мӕ культурӕйы кой дӕр скодтам, уӕд ӕвзагмӕ культурӕйӕн, ӕвзагмӕ ӕгъдауӕн сӕ бастдзинад цавӕр у? Куыд дӕм кӕсы, Анжела? Ӕвзаг у культурӕйӕн йӕ бындур дӕр, ӕвзаг у культурӕйӕн йӕ хай дӕр, стыр хай. Йӕ бындур уый тыххӕй у, ӕмӕ ӕнӕвзагӕй цавӕрфӕнды культурӕйӕн дӕр уӕвӕн нӕй. Нӕй. Стыр хай та уый тыххӕй у, ӕмӕ йӕ иннӕ хӕйттӕ адӕммӕ хӕццӕ кӕнынц ӕрмӕстдӕр ӕвзаджы фӕрцы. Уӕд тӕккӕ мӕ иннӕ фарст Юрӕмӕ спайда кӕндзынӕн дзырдтӕй. Сӕ мидис иу у. Дзырдтын дӕттын ницы зыдтон. Фӕлӕ гӕнӕн и ӕмӕ сӕ... Ацы бӕстӕ дӕрӕнгӕнӕг рӕмудзӕн мигӕнӕн нӕй, мӕхи хъуамӕ ӕз хизон. Фӕлӕ гӕнӕн и ам сбӕрӕг уа дӕ культурон ахастдзинад цавӕрдӕр. Де мвӕзад, де мвӕзад дын бӕрӕг кӕны. Скъоладзау бадт скӕнынмӕ Тӕккӕ ссарон уыцы дзырдтӕ. Зӕгъ-ма мын. Фӕйнӕгмӕ рацу. О, цавӕр хицӕндзинад и дзырдтӕн стонг ӕмӕ ӕххормаг сӕ пайда кӕныны ӕмвӕзад? Ӕххормаг мӕнмӕ гӕсгӕ тынг парахатдӕрӕй кӕм пайда кӕнынц, ахӕм дзырды каст мӕм кӕны. Стонг та иу чысыл цыма Поэтикон уацмысты рдӕм здӕхт у. Дӕхицӕн куыд, куыд зӕгъис, ӕз ӕххормаг дӕн ӕви сыстонг дӕн? Ӕххормаг. Ӕххормаг зӕгъин. Уазӕг дӕм фӕзынди ӕнахуыр уазӕг. Буц уазӕг, уӕздан уазӕг. Уӕд ӕй куыд бафӕрсдзынӕ? Ӕххормаг дӕн у? Афтӕ бафӕрсдзынӕ? Уый хорз кӕй зонон, тынг хорз кӕй зонон. Тынг хорз кӕй зонай, уый бафӕрсдзынӕн афтӕ, фӕлӕ мӕнӕ бынтон хорз зонгӕ кӕй мын нӕ дӕн. Уымӕн та цы зӕгъдзынӕ? Уый дыккаг дзырдӕй спайда кӕндзынӕн. Стонджы дын у кӕнӕ. Цӕмӕ? Уымӕн ӕмӕ ӕххормаг Хуымӕтӕг. Алена Петровна, дыууӕ дын. Ӕрдӕбон нӕ загътон. Хуымӕтӕг дӕр у, зӕгъгӕ. Ӕрдӕбон куы загътон, зӕгъын, хуымӕтӕг дӕр у. Уӕрӕхдӕр ма алчидӕр, алчидӕр кӕмӕй пайда кӕны. Сӕ стилистикӕ алыхуызон у. Ницы фехъуыстон, фӕлӕ сӕ стилистикӕ алыхуызон у. Иннӕ дзырд. Нӕ ма дын фесты. Иу хуымӕтӕг дӕр у, иннӕ та уӕздан дӕр у. Куыд зӕгъис уыцы уазӕгӕн? Сом акомдзаг кӕнӕм ӕви сом бахӕрӕм? Акомдзаг кӕнӕм. Ныр сахуыр и. Уый дӕр та Ныхасы этикет, уый та ирон ӕвзаджы цыма тынг нӕ вербалон этикет. Афтӕ мӕм кӕсы. Ома ам дӕр Анжелон мады хатдзӕгтӕ скӕйрӕсы Ӕндӕр хуызы дӕр ма ис зӕгъӕн, сом ма цӕхгӕбӕрӕй саходӕм зӕгъгӕ кӕнын дӕр исты. Сӕ мидис иу, фӕлӕ Сӕ мидис иу, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдон синонимтӕ сты, фӕлӕ хӕрзӕххӕст синонимтӕ не сты. Ӕвзаг ӕппындӕр нӕ уарзы бынтондӕр ӕмхуызон чи у, ахӕм дзырдтӕ. Уӕд дзы иу кӕнӕ фесафы бынтондӕр, йе та йын йӕ мидис гыццыл кӕнӕ фӕкъуындӕрдӕр кӕны, кӕнӕ та йын ӕй фӕивы. Уӕдӕ кӕд ӕмӕ сымахмӕ ӕмӕ махмӕ ӕмхуызон чи кӕсы, сӕ нысаниуӕгмӕ гӕсгӕ ахӕм дзырдтӕ ӕвзаджы ис, уӕд сын агурын хъӕуы сӕ пайда кӕнынад. Ӕмӕ иутӕй мӕнӕн пайда кӕнӕн ис, иннӕтӕй та мӕнӕн ахӕм пайда кӕнӕн ис. Иутӕ дзы хуымӕтӕгдӕртӕ сты, иннӕтӕ та нейтралон сты ӕмӕ дзы цавӕрфӕнды уавӕр дӕр спайда кӕнӕн ис. Иннӕтӕ та уӕздандӕр дзырдтӕ сты, уӕздандӕр, бӕрзонддӕр дзырдтӕ сты. Этикетон дзырдтӕ сты. Тынг раст у. Мама, уӕд иу ахӕм чысыл дӕнцӕг ӕрхӕсдзӕн, тынг арӕх фенын кӕй вӕййы, уый мӕнӕ фӕнды, цӕмӕй йӕ нӕ телевизормӕ кӕсы дӕр ӕмбарой мӕ зоной. Ер афтӕ фӕзӕгъынц, ӕмӕ нӕй дзурын фынджы уӕлхъус ӕз бафсӕстӕн, зӕгъгӕ. Уый фӕстӕ, уый бӕсты зӕгъын хъӕуы, нал мӕ хъӕуы, акомдзаг кодтон, ӕгъгъӕд мын у. Ӕмӕ ома ирон этикетмӕ гӕсгӕ уый ӕгӕр фыдынд у, мӕнӕ бафсӕстӕн, зӕгъгӕ, мӕхи байдзаг кодтон, уыимӕ баст. Ӕмӕ уыцы хъуыддӕгтӕм дӕр. Иронау чи дзуры, тӕлмац дӕр чи кӕны, ӕппӕт уыцы хабӕрттӕ мылыстӕг фӕзилӕнтӕ ӕмбарын ӕмӕ зонын. Ӕнӕмӕнгӕй уый хуыйны ӕвзаджы культурӕ, лингвокультурӕ. Ӕмӕ уый куы нӕ зонай, уӕд тӕлмац кӕнынӕй ницы рауайдзӕнис. Дӕхӕдӕг цавӕр дзырдтӕ никуы ратӕлмац кӕнис, уыдон цы уаиккой? Ӕнӕнхъӕлӕджы фарст мӕм радтай, Юра. Нӕ зонын, хер мӕнӕ ӕппындӕр исты хъуыддагӕн куы ницы зонон, уӕд мӕхи тӕлмацгӕнӕг не скӕндзынӕн. Зӕгъӕм, кӕцы къабазӕй дӕм кӕсынц ӕппӕты зындӕр тӕлмац кӕнӕн? Бирӕ къабузтӕй, бирӕ къабузтӕй, зӕгъӕм, Германы техникон зонады ницы дӕсны дӕн, ӕрмӕстдӕр мӕнӕ дыууӕ дыууӕ хатт кӕуый, цас у, уый хорз хъуыды кӕнын, уымӕй уӕлдай ницы математикон терминтӕн дӕр нӕ сарӕхсин, физикӕйы терминтӕн дӕр. Ауд юридикон терминтӕ дӕр ӕнӕмӕнгӕй хъуамӕ кӕдмӕ гӕнӕн ма уа, цъысымы бахауын мӕм нӕ тӕлмацгӕнӕг тӕлмацгӕнгӕ ма уа, уӕд мӕ разы хъуамӕ бада специалист, юрист ӕмӕ йӕ уӕд фӕрсдзынӕн, мӕнӕ ай цы нысан кӕны, ӕмӕ йын цавӕр нысаниуджытӕ ис, ӕмӕ уыцы нысаниуджытӕн цавӕр фӕлгъуызтӕ ис, ӕмӕ дзы кӕд фӕпайда кӕнынц уыцы дзырдӕй. Кӕнӕ ма дохтыртӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн, уыдон ӕвзаг дӕр. Иуӕй хатт ӕмбаргӕ дӕр нӕ бакӕндзынӕ, цӕй кой кӕнынц, уый. Раст зӕгъыс. Науӕд вӕййы ахӕм рӕдыдтӕ, уырыссагау сӕ хонынц ложные друзья переводчика, зӕгъгӕ, адӕймаг сӕ ӕндӕр ӕвзаджы фены, а, мӕн ацы дзырд куы зонын, зӕгъгӕ, афтӕмӕй йӕ асайы. Уыцы хъуыды ӕмӕ ӕвзаг дзырдта бынтон ӕндӕр цыдӕр фӕнысан кӕны. Хӕрз ӕрӕджы мӕм ӕрбарвыстой иу дӕнцӕг, тӕлмац кодтой иронӕй уырыссагмӕ ахӕм ӕмбисонд халон, на, хал халы ныххуыс у, зӕгъгӕ, нӕ? Хал халын, хал цы уый ӕвӕццӕгӕн нӕ зыдтой, фӕлӕ сӕм халын халоны хуызӕн фӕкасти, ме ратӕлмац кодтой, афтӕ ворон ворону поможет. Халон халоны ныххуыс у. Уымы халон нӕ уыди, хал халы ныххуыс у. Анжела ӕмӕ Люда, кӕд мын абон бар дӕттут, уӕд мӕн дӕр фӕнды иу чысыл фӕлварӕн саразын. Кӕмӕн? Дӕуӕн. Мӕн стыр диссаг цы дын кодтон, фондз азы дын фӕхастон, ныр та ды мӕн нӕ? Да, бафси. Зӕгъӕм, дӕумӕ гӕсгӕ, Анжела, цы у уырыссагау ӕнӕфидгӕ лӕвар? Ӕнӕфидгӕ лӕвар? О. Хуыцау ма куыд федта. Ӕз дӕр ӕй нӕ базыдтон. Подарок, подарок у. Фӕлӕ ӕз цӕуыл ахъуыды кодтон? Ма цӕмӕ хъӕуы лӕвар йӕ фаг нӕу? Ӕз тынг ӕнгом баст дӕн, Турчы чи цӕры, уыцы ирӕттимӕ, ӕмӕ мӕ иуӕй хатт афтӕ фӕфӕрсынц. Исты текст мын равдисынц, мӕнӕ ахӕм цы загъд ис, иронау фыст текст, уый ма нын бамбарын кӕ, зӕгъгӕ. Нӕ йӕ фембарынц хаттӕй-хатт. Ӕмӕ уымӕн йӕ бындур ӕрмӕст уый нӕу, ӕмӕ раст тӕлмацгонд нӕу кӕнӕ раст фыст нӕу. Нӕ ӕцӕгӕйдӕр уыдон цы взагыл, сӕ фыдӕлтӕ цы взагыл дзырдтой. Уый зонынц ӕрмӕстдӕр. Ӕрмӕстдӕр уый зонынц, стӕй уый дӕр хер ӕнӕзӕрдӕхудтӕй куы зӕгъӕм, уӕд ӕцӕгӕй уый дӕр бынтон хорз нӕ зонынц, нӕ зонынц. Уымӕн ӕмӕ дзӕвгар рацыди рӕстӕг ӕмӕ нал хъуыды кӕнынц, нал пайда кӕнынц уыцы дзырдтӕй. Уавӕр ахӕм уавӕрты дӕр нал сты, ӕмӕ уыцы дзырдтӕ уыцы ӕвзаджы хъӕздыгдзинӕдтӕй кӕм архайдтой. Уый иу, иннӕмӕй та ӕвзаг уӕдӕй абонмӕ дзыхъхъылӕуд нӕ уыдис, ивгӕ кодта ӕмӕ хайдӕр бирӕ цыдӕртӕ дзы нал ӕмбарынц. Германы дӕ испайнаг, дӕу испайнаг абон испайнаг куыд зынтӕй ӕмбары. Йӕхӕдӕг ыл басасти, мӕнӕ уыцы йӕхи взаг кӕмӕн у, уыцы адӕймаг. Мӕнӕ Людӕ, ӕвӕццӕгӕн, фӕхъуыды кодта, ардӕм-иу сӕ исчи куы рцыдис туркаг ирӕттӕй, уӕд туркаг ирӕттӕ дӕр нӕ уарзын уыцы дзырдбаст. Турчы цӕрӕг ирӕттӕй. Фӕлӕ уӕд-иу афтӕ ӕнцонтӕй фӕцалх сты уырыссаг ӕвзагыл ӕмӕ сӕ иу лӕппу, зӕгъгӕ, Цориты Халюк, уый фӕстаг хатт дам куы уыдис, уӕд афӕндараст ӕй кӕнӕм, зӕгъгӕ, ӕмӕ дын мӕм къӕсӕрӕй хъӕр кӕны: Хорз, давай! Конечно дӕр дзурынц, уже дӕр дзурынц. Хӕдӕгай, хӕдӕгай. Анжела, уыцы уже ирон дзырдуӕтты кӕд ныффидар уыдзӕн? Мӕ хӕдзар ӕмӕ йӕ фыскъуыды кӕнӕм. Цӕмӕ зӕгъын, уымӕн ӕмӕ дзы тынг пайда кӕнынц. Омӕ уый у хӕмпӕлгӕрдӕг. Йӕ бӕсты цыдӕр хъӕуы, йӕ бӕсты нӕм ис, цы ис, цӕмӕй пайда кӕнӕм. Уый ныридӕгӕн. Ныридӕгӕн у. Цас лыстӕг хабӕрттӕ ӕмӕ цас диссӕгтӕ ирон ӕвзаджы, ӕмӕ ирон ӕвзаг мӕгуыр чи схона. Уый дӕ дзыхыл чи схона, уый дӕ дзыхыл ма хӕцмӕ у, мӕ раст зӕгъыс, фӕлӕ библиотекӕмӕ, библиотекӕмӕ, чингуытӕ ма бакӕсӕнт. Ӕмӕ. Цы бирӕ дзырдтӕ нӕ бамбардзысты, уый сӕхӕдӕг фендзысты ӕмӕ уый уыдоны мӕгуырдзинадыл дзурӕг у, взаджы мӕгуырдзинадыл дзурӕг нӕу. Сасирты тыххӕй хатдзӕгтӕ кӕнӕм? Кӕнӕм. О, тыххӕй дӕм бакастӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ фыццаг хатт бакӕндзынӕн ныртӕккӕ уыцы хъуыддаг, фӕлӕ... Ма мын ӕй балӕвар кӕн. Лӕвар нӕ, а, Люда сӕ нӕ уадзы лӕвар Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ Анжела равзӕрста мӕнӕ лыстӕг сасир, нӕ? Фӕлӕ уый размӕ хъуамӕ равзӕрстаид ставд хуынчъытӕ кӕм ис, уыцы сасир, уымӕй балуӕрстаид, уый иу фарс айстаид, ӕмӕ та уым чи аззади, уый та ногӕй балуӕрстаид. Уый бӕрц рӕстӕг кӕм и? Уый бӕрц рӕстӕг нӕ, фӕлӕ абон мӕм гӕсгӕ нӕ ныхасы афтӕ рауади. Афтӕ мӕм кӕсы, нӕ зонын цас раст дӕн, уый, фӕлӕ. Ноджы ма тагъд ӕмӕ сӕрӕнӕй ӕлуӕрста. Тагъд ӕмӕ сӕрӕнӕй, о. Куы ницы дзы агӕпп кӕна ӕнӕхъуаджы, афтӕмӕй. Ахуыргӕнӕг дӕн, ахуыргӕнӕг. Ахуыргонд нӕ дӕн, фӕлӕ ахуыргӕнӕг дӕн. Мах дӕр абон цӕуылдӕрты гӕнӕн ис ӕмӕ сахуыр стӕм. Еу дӕ иу хатдзӕгтӕ скӕнӕм нӕ программӕйы. Куыд зӕгъай, Люда, афтӕ, табуафси. Уӕдӕ ног дзырд ӕрхъуыды кӕнын зын нӕу, фӕлӕ раст уыдзӕн ӕмӕ йӕ ӕвзаг йӕхимӕ айсдзӕн, уый ӕндӕр хъуыддаг у. Ирон ӕвзаг мӕгуыр у, зӕгъгӕ, афтӕмӕй йӕ тонынц, фӕлӕ аив литературӕйы уацмыстӕ чи кӕсы, уымӕ ахӕм хъуыдытӕ нӕ сӕвзӕрдзӕн. Уый ирон дзырд ӕрхъуыды кӕныны охыл руль здахӕн нӕ рахондзӕн, куыстуат та бӕрнад не схондзӕн. Фылдӕр кӕсут чингуытӕ, фылдӕр ныхас кӕнут ирон ӕвзаг йӕ туджы кӕмӕн ис, уыдонимӕ, ӕмӕ йӕ сыгъдӕгдзинад йӕ гаччы сбаддзӕн. Иннӕ хатт нӕ сасир цы балуардзӕн, уый дӕр та сбӕрӕг уыдзӕн. Нӕ ног фембӕлдмӕ.